Gobeithio fod pawb mewn iechyd da ac yn cadw'n ddiogel. O'r wythnos hon i wythnos fawr y Cristion yn arwain at y croeshoelio'r atgyfodiad. Gan fod wythnos hon mor bwysig, mae'n fwriad gen i roi darnau bach syml o hanes yr wythnos bob dydd i chi wrth i ni ddathlu gwyl y Pasg. Darnau cymharol fyr fyddan nhw. Y dydd Llun. Fe arosodd yr Iesu ar y nos Sul ym Methania, gyda Mair a Martha a Lazarus, oedd y ffrindiau da iddo fe, ac yna yn y bore fe ath ei Jerusalem, gan anelu am y deml. Gan ei bod yn wyl, oedd y lle yn fwrlwm, a llon lle o bobl yn brysur yn y ddinas ac yn y deml ei hunan. Yn un o gynteddoedd y deml, roedd marchnad, lle roedd wyn a cholomenod yn cael ei gwerthu. Oedd y rhai oedd wedi teithio i Jerusalem yn prynu'r rhain, mwyn ei haberthu yn y deml fel rhan o'r wyl. Oherwydd hynny, fe wyddai'r gwerthwyr bod yn rhaid i'r bobl eu cael, ac felly roedden nhw'n codi pris uchel amdanyn nhw. Pris oedd llawer uwch na'i gwerth. Gwerth colomen fel arfer oedd 5 ceiniog, ond roedd ar werth yng nghyntedd y deml am 75 ceiniog. Ie, does dim byd newydd mewn trachwant mewn dynion. Ac ym mhob cyfnod, fel yr un i wedi gweld, fe fydd pobl ddrwg yn manteisio'r sefyllfa. Yn ogystal â hyn, oedd rhaid i bob iddew dalu arian tuag at gynnal y deml yn Jerusalem, a hynny yn arian y deml. Ond o gan yr iddewon a deithiodd i Jerusalem ddim ond arian Rhufeinig. O ganlyniad i hyn, roedd yn rhaid newid arian yng nghyntedd y deml. A dyma lle gwelwn ni drachwant yn dangos i wyneb hyll eto, gan fod y cyfnewidwyr arian yn gwneud elw mawr ar eu cefnau ac yn twyllo'r bobl. Fe wylltiodd yr Iesu pan welodd e'r twyll ar anonestrwydd yma, a dechrau chwipio'r gwerthwyr a'i taflu allan o'r deml. Fe drodd y byrddau a'r cadeiriau a chwalu'r farchnad yn yfflon yn ei dymer a chyhoeddi. Gelwir fy nhi yn di-gweddi yr holl genhedloedd, ond yr ydych chi wedi ei wneud yn ogof lladron. Ymosododd yr Iesu ar weithwyr y deml. Dynion oedd wedi penodi gan neb llai na'r archoffeiriaid Caiaffas ac Annas. Wrth iddo wneud hyn, fe heriodd hawl yr archoffeiriaid, nid yn unig i wneud ffortiwn o'i gweinidogaeth, ond hefyd i arwain a rheoli crefydd pobl dduw. A oes yna neges i'r byd heddiw fan hyn? Daeth Crist yn oleini'r byd, sy'n barhau i lewyrchu nawr yn ein plith. Yng ngolwg yr awdurdodau, fe aeth y saer o Nazareth yn rhy bell yn ei wrthryfel yn ei herbyn. Eithon nhw'n hyd ar unwaith mewn dicter ac ofn. Oedd yn rhaid iddyn nhw newid eu ffordd, neu roi taw ar yr Iesu yma. Yr un dewis sydd gyda ninnau wrth gwrs. Cawn edrych ar ei penderfyniad yn ystod yr wythnos. A mi allwch chi ddarllen yr hanes syml yna yn Efengyl Lig, pennod 19, adnodau 45 i 48, neu yn ail bennod Efengyl Llun, adnodau 13 i 17. Cadwch yn ddiogel.